Halo teman-teman, kali ini kita mau bikin kulkas, mainan kulkas untuk boneka kertas. Nah seperti ini ya, kita siapkan untuk kulkasnya, gampang aja kan? Nah lalu kita buat gambar-gambar untuk mengisi kulkas tersebut. Ada botol-botol minuman, ada buah-buahan, ada lauk pauk dan segala macamnya. Wah, ini buah-buahannya ada tomat, wortel, terong. Yuk kita masukin ya. Ini telur. Semuanya dari gambar sendiri, diwarnai dengan pensil warna dan spidol. Ada susu, ada sirup, ada fresh water. Wah, ada freezernya nih. Nih isinya ikan, nugget dan sosis. Di bawahnya ada ayam panggang dan ada ramen. Di buah-buahannya masukin ya. Wah, kulkasnya penuh nih. Wah, keren banget. Jangan lupa dipraktekin ya. Selamat mencoba.